Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 28 tarík March 2026. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore ziín musolman ókkol asé, tarare Mog bagi ókkolor torfóttu modot gorér buli hoiyaré de asé, futhú ókkol loiyaré elan ókkol goijjé de, inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór hékultun Mog bagi ókkolólla buliyaré de asé becá beci simintor bosta ókkol aníbolla kucíc goijjé de, héndilla manúic ókkolóre Teknaf elakar de asé BGBr torfóttun dóri felaiyé de, gereftar goijjé de, inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Mongdur uttore de asé Mog bagi ókkolór torfóttun de asé musolman ókkolóre de asé dóri dóriyaré de asé thiañ foicá ókkol gunári lor hoódde, inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi aró Arkanor zobinor Bormar bútore Cópri townor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun hawai hámla ókkol gorónor zoriya becá beci de asé manúic ókkolór, awam pablik ókkolór mout óiye hoódde, inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi hás gorí foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Busidongor mazé ziín manúic ókkol bocóbac goré de asé, hítarare de asé Mog bagi ókkolór torfóttun dhoilla dhoilla malamal ókkol, háiddo ókkol de asé modot gorér buli hoiyaré de asé Mog bagi ókkolór torfóttun elan ókkol gorér. Toi aró de asé fura duniyair muúntun de asé gomoré bálai gorédde híanoré cíkar goríbolla buliyaré kucíc gorér Mog bagi ókkolór torfóttun. Manúic ókkolóre kissú dhail ókkol, tel ókkol diyaré de asé fura duniyairé de asé Arkanor zobinor mazé musolman ókkolóre de asé cántir sáñte raikké hénnabolla buliyaré Mog bagi ókkolór torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín mozlum Rohingya koum asé, híin din bodin zai zulum ottasaror mazé asé Mog bagi ókkolór. Din bodin musolman ókkolór dórmor forok goríyaré zulum gorónor haronor zoriya añára Rohingya koum dhoilla dhoilla decór mazé din bodin híjrot goríbolla buliyaré kucíc gorér, aij foijjonto híjrot gorár mazé asé. Yahá tok ki Mog bagi zai zulumor zoriya de asé kissú manúic Malaysia, Indonesia, Bangladec faraibólla kucíc gorér de héndilla thaimor mazé doriyar mazé de asé becá beci manúic ókkol cóhid ói zargói. Ziín Mog bagi ókkol asé hítara Arkanor zobinor bútore nizor decór mazé de asé zai zulum ottasar gorónor zoriya. Toi hás gorí de asé ziín niki Bormar bútore Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolór torfóttun modot gorér buli hoiyaré de asé fura duniyairé de asé deháibolla buliyaré kucíc gorér de asé. Tura tura de asé dhail ókkol, solifat ókkol diyaré de asé fura duniyairé de asé deháibolla kucíc gorér de ziín Arkanor zobinor musolman ókkol asé, ziín Mog bagir átor mazé, Mog bagir kobzar bútore musolman ókkol asé, tará cántir sáñte, tará de asé azadir sáñte asé. Hén hoibolla buliyaré Mog bagi ókkolór torfóttun din bodin kucíc ókkol gorédde dehá zar. Yahá tok ki din bodin Mog bagi ókkolór torfóttun Rohingya koumor zuwan fuain ókkolóre, zuwan maa boinaindóre de asé dóri dóri baade hóbor sára gorí féler. Toi ziyán niki Mongdu Ukil Fara asé, híyanottún de asé tinnó báiyoré de asé Mog bagi ókkolór torfóttun de asé lagatar 15 minit foijjonto guli salanor zoriya de asé aij foijjonto de asé duwá báiyor hóbor nai, ar uggwá báiyoré de asé dóriyaré zani ligiyói Mog bagi ókkolór torfóttun, ba híbaré de asé hóbor sára gorí félaiye, hénke ere de asé Arkanor zobinor bútottun hoódde dehá zar. Din bodin Arkanor zobinor bútore musolman ókkolóre zai zulum ottasar gorónor zoriya Mog bagi ókkole, te Arkanor zobinor musolman din bodin perecani ocántir sáñte de asé nizor decór mazé, nizor hókor mazé zibon zabon gorér hénna dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor musolman ókkolla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi aró de asé Bangladecór hékultun becá beci but loiyaré Mog bagi ókkolólla buliyaré simintor bosta ókkol ar oinno oinno cis bis ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorédde. Toi hás gorí de asé ziín niki Bangladecór BGB sorkar asé, tarár torfóttun Teknaf elakattún de asé Mog bagi ókkolólla simintor bosta anédde héndilla manúic ókkolóre de asé gereftar goijjé de dehá zar. Toi hás gorí dhoilla dhoilla zagattún de asé Arkanor zobinor Mog bagi ókkol ziín asé hítaralla buliyaré oinno oinno manúic ókkole malamal ókkol aníbolla kucíc gorédde, hítarare de asé Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goríyaré kanun motafek, ain motafek sáza diyaré zaibo hoiyé. Ziín niki háram bafe, surukka bafe, Bormar bútore Arkanor zobinor mazé malamal ókkol, cis bis ókkol golabolla buliyaré kucíc goré de asé, tarare de asé soktottú sokto sáza diyaré zaibo hoiyé. Toi hás gorí de asé Bangladecór sorkarore cúkuriya zanai, Arkanor zobinor mazé ziín Mog bagi ókkolólla saman ókkol, malamal ókkol aníbolla kucíc gorédde, héndilla manúic ókkolóre gereftar goijjé de híyanolla buliyaré. Toi aró de asé Mongdur uttore, ar de asé Busidongor mazé musolman ókkolottún de asé dure darottún aití Mongdur mazé becá beci ocánti perecani ói giyói. Kiyólla héen hoilé Mog bagi ókkolór torfóttun ziín cekubos ókkol, ziín niki sekkén ókkol buwá goráiye de asé. Toi hás gorí de asé, zibáre de asé cóndo lage, híbare de asé Mog bagi ókkolóttun tíya gorái baade Mog bagi ókkole de asé lak lak thiañ ókkol loi héen hoódde dehá zar. Ziínor fúañti niki Rohingya koumor kissú tabbe ókkol, dalal ókkol fúañti táke Mog bagi ókkolór fúañttun, ziín sáf sutura tura mura thiañ foicá ola manúic ókkol zodi héndilla laiggé dóile, thiañ foicá ola manúic zodi laiggé dóile, manúic íbattún de asé thiañ foicá ókkol gúnari loibolla buli aró kucíc goré, ar zodi thiañ foicá no de de óile dhoilla udhilla elzam ókkol lagai aró de asé manúic ókkolore de asé zai zulum ottacár maiddor ókkol goré hén hoódde dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín niki manúic ókkol asé, ki gorif tuañgor híin de asé, becá beci zai zulum ottacáror mazé asé. Te añárattún zodi cánti tákito mone hoódde óile, añárattún zodi Rohingya koumottún milamici gorí Arkanor zobinor mazé de asé nizor hókor mazé bocobac goitto mone hoódde óile, fura Rohingya koum zeçé zeçé asé, añára bekkúnun ettefak óiyore Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla buli añárattún mehénnot gorá foribó. Zeddúr fari héddúr de asé añárattú kucíc gorá foribó. Ziín niki kucíc gorédde, mehénnot gorédde bái ókkol asé, tarare zeddúr fari héddúr de asé musaada modot gorá foribó buli añí acá gorí. Allah pake añára Rohingya koumore bekkúnunore kafer ókkolor zulumottún de asé, ducmon ókkolor de asé zulumottún Allaye hefazot gorouk. Añára bekkúnunore asé Allah pake ettefak ettehad nosib formouk. Bekkúnun nizor hókolla, nizor azadilla Arkanor zobinot zaiyóre mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Te aró de asé ziyán niki Arkanor Bormar bútore Cópi Town asé, Cópi Townor mazé militari kaunsilor torfóttun aijjar thaimor mazé hawai hamla gorónor zoriyate asé becá beci awam pablik sibiliyan ókkolor mout óiye hoódde dahá zar. Te aró militari kaunsilor torfóttun din bodin hawai hamla ókkol, bom ókkol hamla gorónor zoriya becá beci mazor dormiyanor mazé awam pablik ókkolor mout ór. Ar de asé ziín bagi parti ókkol asé, tará yó de asé din bodin morre hoódde dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor Bormar bútore militari kaunsilor torfóttun loraire de asé bondó no goríbo. Zetodin foijjonto bagi parti ókkolore de asé hótom gorí félai no fare, zetodin foijjonto Arkanottún ar Bormar bútottu bagi parti ókkolore de asé dafai no fare, hetodin foijjonto militari kaunsilor torfóttun de asé loraire bondó no goríbo buli hoiyóre saf saf gorí elan gorédde dahá zar. Hás gorí de asé zendilla niki yar age Rohingya koumore, Musolman koumore de asé dórmore forok goríyore zalem sorkaror torfóttun ze zulum ottacár goijjé, ehónor thaimor mazé yó Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolor torfóttun zulum híba cúru goijjé de dahá zar. Toi Arkanor zobinor bútore ehón bagi parti ókkol loiyóre ar militari loiyóre de asé maramari lorai ónor zoriya de asé dini torfóttun manúic ókkol morer. Toi hás gorí de asé ziín ducmon ókkol, ziín zalem ókkol asé, tará de asé maramarir mazé hótom ói zagói. Toi añárar ducmon óilde dinuwa, dinuwa de asé Arkanor zobinottún Islamore hótom goríbolla buliyóre, Islamore mithá félaibolla buliyóre saá de. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín Rohingya koumor azadilla, Musolmanor azadilla, hókolla buliyóre ham gorédde bái ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Armyr bái ókkolore Allah pake fottí uggwá ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún zitiyar raikké, aró de asé Allah pake zitiyar raké fán bekkúne Allar hañsé dua goríba. Ziín niki añára Rohingya koumor hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin Arkanor zobinor nojuwan ókkolore de asé jihador, Kuranor de hádisor dawot ókkol der, nizor Arkanore de asé nizore kobza goríbolla buliyóre nizottún de asé rokto diya lowa foribó hén hoiyóre ulamaye keram ókkolor torfóttun hoór. Alhamdulillah, becá beci nojuwan ókkol, becá beci de asé Arkanor mujahidin bái ókkol Arkanor zobinor mazé de asé fight goríbolla buliyóre, lorai goríbolla buliyóre becá beci prostut óiye de, ready óiye de, héndilla dahá zar. Hás gorí de asé Allah pake Rohingya koum fottí zonore de asé nizor hókolla, maa boinore bodola loi faribólla, Arkanor zobinor mazé Islamore kayem gorí faribólla, fottí zonore de asé Arkanor zobinolla ham gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Toi añára óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.